precizno, teritorijalni. Zato što bi to značilo rušenje i ovako krhke struktura. Drugo, gdje ćemo s muslimanima, bošnjacima koji žive na tom području? Kud s njima? Opet preseljenja, opet rat. Zašto Hrvatska ne pokazuje nikakve ambicije prema nikakvom teritoriju, odnosno ovi ljudi koji bi htjeli treći entitet prema nijednom dijelu Republike Srpske? Posavini, recimo, jel? Da, recimo Posavini. Niko ne spominje Posavini. Ja sam sad prošao tamo rođen moj otac. Sad kad god prođem, mene zavoli duša. Tamo su živjeli moja baka, djeda, ne znam ko sve. Ta kuća gdje su moji živjeli, to je bila željeznička stanica u Komarici, od nje je ostao komadić zida. Tako da ja sam emocionalno vezan za ovaj kraj. Ne? Zašto niko ne spominje Posavinu? Nego veliki dio, čak do 30% dijela, gdje onda stavite Bošnjake? Na koji teritorij? Ovi imaju 50%, odnosno 49%, ovi će imati 30%, šta sa s njima? A drugo, budimo svjesni jedne stvari. Gledajte, mi sad pratimo šta se događa u svijetu, pogotovo u Africi. Bio sam u Alžiru prije jedno mjesec i po dana i to je, mislim, tamo kad kresnu vatre, to će goriti strašno. Gledajte, Alžir je sad angažirao dodatno 100.000 policajaca. Vi nemojte preći 2 km da nemate policajce sa automatima i sa nekim malim kutijicama srebrnim, sa detektorom za dinamit. Jer tamo je do prije par godina bio baš pravi građanski rat. Sad je to smanjeno. Sad gledajte, u tim krajima progone kršćane. Vidjeli smo što se događalo nedavno s koptima. Svaki napad ili nekakva, kako bi rekao, pogrešan signal, ajde, sad neću govoriti o krvi, prema muslimanima, pogoršat će poziciju kršćana u drugim dijelovima svijeta. I pogotovo islamskog svijeta. Prema tome, mi moramo, sad će neko reći, mi ćemo žrtvovati katolike. Ne, ja govorim o tome da moramo voditi računa o globalnom kompleksu. Ako se dogodi ponovo nekakav rat ovdje na prostoru BiH, ja vam odmah danas kažem da on neće biti lokalnog karaktera i da će se tu tako uplesti ljudi sa strane da će tu svašta letjeti. Prema tome, veliki strah koji proizlazi iz povijesnog iskustva kod nas je upravo zbog toga. Gospodin Tomić? Da, ja toliko sam uvjeren ono što ću reći da je duh hrvatske politike, da to ne trebam posebno naglasiti. Treći entitet, stolni grad. Teritorijalni. Ne, molim vas, pustite me samo kratko. To su samo metafore za hrvatsku jednakopravnost u Bosni i Hercegovini. Tako je treba iščitavati. Jamčim vam da nije cementirano to pitanje unutar hrvatske politike. Jamčim, jer čini mi se kao sveučilišni profesor, pomoćnik rektora, kao čovjek koji živi na tom prostoru, malom prostoru, da razumijem političke poteze. To je naš vapaj da nam ne bira netko člana predsjedništva. To je naš vapaj da nas ne isključuje jedna politička opcija iz bilo koje razine vlasti, jer htjeli to ne, sviđalo se to ili ne, neke političke opcije imaju hrvatski politički legitimitet dobiven na demokratskim izborima. To je naš vapaj. Kako će se on oblikovati? To je posve drugo pitanje. I zato ne treba zloupotrebljavati izjave stolnog grada, treće, četvrte federalne jedinice koja je više opcija nego mi vapimo za našom jednakopravnosti i mislimo da jedna pogrešna politika konstituiranja vlasti koja je dominantno smještena ovdje u Sarajevu je izrazito mobilizirala sve naše resurse u smislu našeg opstanka u ovoj Bosni i Hercegovini. Gospodine Čiča, kako je moguće da vi kao stari hrvatski nacionalista ne čujete ovaj vapaj? Ne, ja apsolutno vas razumijem. Ja razumijem apsolutno o čemu se radi i vi niste jedina osoba koja izražava takvu bojazan i koja se osjeća na određen način diskriminirano. Drugo, pazite, ja sam svake godine u Mostaru barem 2-3 puta na konferencijama i ta mržnja koja vlada između Bošnjaka i Hrvata, to je nešto što ja jednostavno uvijek me to šokira, prenarazje. Ja sam uvijek tamo po 2-3 dana, razgovaram s jednima i drugima, imam prijatelje među jednima i drugima, mene to naprosto, znate se, u meni to budi strah. Naime, ja sam već star čovjek, znači već imam 65 godina, nisam baš tako star, ali sam toliko toga, evo vidite da jedva hodam od svih tih pustih operacija nogu, to je rezultat tog mog dinamičnog života, zatvora, samice i tako dalje. I onda na određen način bojim se da se ne ponovi nešto što sam već doživio. Evo, o tom se radi. I ja potpuno podržavam to da Hrvati u Bosni i Hercegovini cijeloj imaju pravo tražiti svoj položaj. Ali kako to da vi niste reagirali na to da je Dodik imenovao tamo 5 Bošnjaka, da nije pitao nikoga kad je imenovao tamo, da je imenovao Hrvate isto za koje nije pitao ni HDZ, ni nikoga drugoga. Kako na to niko ne reagira? Da, to je dobro pitanje, ali u isto vrijeme dok Hrvati se
izbacuju praktično iz vlasti, na političku točku, pa ne može u Sarajevu od bošnjačkih politika, nitko glasno nije rekao. Ali ne možete negirati da su HSP i HSS ne, mi ne negiramo, samo govorimo o većinskoj političkoj volji. 90% biračkog tijela koje je izišlo dalo je. To se sviđalo meni ili vama? U Hercegovini? Ne, u Bosni i Hercegovini od ukupnog biračkog hrvatskog tijela koje je izišlo vani, 2 HDZ-a imaju 90% legitimiteta. Ali ovdje nije bitno HDZ, HSP i ostalo. Netko da slaže vlast sa 3% hrvatskog legitimiteta, to nije, pazite, ti ne žele Bosnu i Hercegovinu. Ja sam danas čitao Lagumđin intervju o oslobođenju, on tamo iznosi potpuno druge podatke o tome. Upravo je u tome, čitajte malo šire, ja vam jamčim da su to dezinformacije. Na kraju krajeva izbori postoje, statistika postoje, jasno je sve i nema se što manipulirati činjenicama. Činjenice su činjenice, tumačenja mogu biti različita, ali činjenice uvijek ostaju činjenice. Gospodine Čičak, mene zanima kako je moguće da među ljudima koji su unatoč međusobnim razlikama, kada su bile u pitanju vrlo teške godine, vrijeme rata ovdje, od politike Tuđmanove prema Bosni i Hercegovini, kada su bili na jednoj strani, tu recimo evo, profesor Banac, vi, gospođa Pusić, Žarko Puhovski, kolege novinari koje vi sada optužujete zbog ovih stavova, su bili na jednom... Ne optužujem. Dobro, ali se očito ne slažete. Kako je moguće da sad tako pukne, među vama? To je puklo već odavno. Dakle, ja sam se bio povukao iz HH odavno, vratio sam se prije 2-3 godine da im pomogne malo u saniranju toga i čim to sredim, evo danas smo dobili ključeve od novog prostora. HHO je jedna od najutjecajnijih organizacija koja nije imala prostor, nego su nas samo šutali. Sad smo dobili od grada s prostorom 180 kvadrata, prema tome već im ja to riješim, ovdje ja na moj ranč imam ja 500 grmova ruže, mislim... Bojite li se da će ovi stavovi HHO-a vezano sada za ove izjave predsjednika Josipovića na neki način utjecati i kako će utjecati na poziciju Hrvatskog helsinškog odbora? Mnogi procjenjuju da je Hrvatski helsinški odbor zahvaljujući takvim stavima izgubio dosta na svom kredibilitetu. Mi smo uvijek gubili, pa mi nikad nismo dobivali. A mi smo za me Franj Tuđmana uvijek smo bili, dakle uvijek ste imali negativnu percepciju. Ali čim netko zaškripi, svi se nama obraćaju. Pa ja govorim nekim, pa kaj se nama obraćate, pa mi smo neprijatelji. Ali ovo što Senat, ipak vas je nešto podijelilo iz Bosne i Hercegovine, te glave, te utjecaje. Ne, nas nije podijelilo. Mi koji smo u Helsinškom odboru, mi imamo svoj stav kakav smo imali uvijek prema tim problemima. Oprostite, to nije točno. A to što neki drugi naši kolege sad traže neku drugu poziciju, to je njihov problem, ali nije nas. To je principijelno. Nedavno sam na jednoj sjednici rekao, onaj ko ne smatra da je u BiH izvršeno etničko čišćenje, ne može biti član Hrvatskog helsinškog odbora. Onaj ko ne smatra da je Hrvatska bila vojno umješana u rat u BiH, ne govorim, to ne može biti u HHO. Jer to su pozicije na kojima je HHO kao institucija izrasta, razumijete? Onaj ko negira ratne zločine nakon Oluje, te nema šta raditi u HHO. Da kako danas nemate nikog pametnog ko negira zločine, ima još jedna interesantna stvar. Srbi koji su stradali nakon Oluje dobili su svi status civilnih žrtava Domovinskog rata. Zahvaljujući HHO. Dakle, to je naša politika. Svi su protiv nas, a na koncu, znate, oni su malo otkačeni, ali na koncu se pokaže da su oni u pravu, ne? Prema tome, mi imamo taj zadatak da smo opjevci koji trajamo kukuriću i to nikad nije popularno. Ali mi ne lovimo političke pojene, mi ne idemo na izbore, nas ne interesira ništa. Mi smo institucija koja funkcionira na principu samopostavljenja. To je dužnost nevladnih organizacija za ljudska prava i oni su watching dogs of democracy, dakle, psi čuvari demokracije. Njihova je dužnost da grizu odmah kad osjete da se radi o nečem što nije dobro. Pritom mi nemamo šta voditi računa što nama misli javno mnijenje. Pa šute, mene non stop napadaju, pa kad prestanu, ja ću se vrlo neobično odsjećati. Gospodine Čičak, kako tumačite vi činjenicu da politika Milorada Dodika u dijelu medija u Hrvatskoj prođu kao najprogresivnija, najracionalnija, najbolja politika u Bosni i Hercegovini? Denis Kuliš je društvo. Upravo sam to da spitao. Kako to objašnjava? Pa problem Denisa Kuliša je samo jedan. On je cijeli život u ratu s činjenicama. I to je jedini njegov problem. On je cijeli život, kad čitate njegove članke, to je rat s činjenicama. Tako da njega uopće ne doživljavamo ozbiljno. Mislim, on je sam sebe u Globusu predstavio kao klauna, kako se vidi kako se ono oblači. Prema tome, ja njih tako tretiram. Prema tome, što ću ja sad nešto mimo njih?
Ja vidim neke druge ozbiljne novinare koje ja volim pročitati. Dajte, kad govorite o popularnosti, šta stari sa popularnosti, puno nepopularnija je bila naša izjava o slučaju Sanader nego ova u Bosni. Ja sam prekjučer bio na jednoj televiziji i oni su postavili pitanje da li podržavate izjavu Hrvatskog helsinškog odbora vezano uz BiH? 72% podržava. Eto, tako da znate. Jeste li iznenađeni ovom? Ja sam iznenađen. Ja nisam, zato što u Hrvatskoj 99% uopće ne razumiju Bosnu i Hercegovinu. Točno, ne samo to, ne žele čuti, to je najveći problem. Nema Bosne i Hercegovine. Vi imate moju podršku da bi Hrvatska trebala brinuti na određen način o tome što se događa, ali ne na način da se miješa unutarnje probleme i da bi mi morali voditi računa o tome što se događa s Hrvatima i ovdje, i u Mađarskoj, i u, šta znam, u Subotici, ali vi ste potpuno pravi. A ljudima je više dosta, jer ljudi imaju svoje probleme. Znate, od toga Hrvatska je u ekonomskim problemima, ljudi ne znaju šta će, samo te njima govorili kada se događa u Hercegovini, onda taj bijes, kad su bili objavljeni podaci, novac koji je Hrvatska davala za institucije kulturne, za crkvu i tako dalje. Taj bijes građana na to da dajemo. Kaj bum ja davala od mog poreza, govori da moja susjeda. Vrak imate rijebi, nek se sami zna ovako, da oprostite na izrazu. Kaj bum ja davala za njih moje peneze. Zašto? Jer ljudi razmišljaju kroz prizmu džepa, a ne kroz prizmu solidarnosti. Prema tome, ja smatram da je potrebno uzdržavati kulturne institucije, voditi skrb o tome da ljudi ne zaborave na svoju izvornost u Crnoj Gori i svugdje. Apsolutno to podržavam. Ali ja vam govorim kako je realnost. Vi ste, gospodine Tomiću, potpuno u pravu. Gospodine Tomiću, je li ovo prolazna moda, prolazni trend ovog porasta interesa za Bosnu i Hercegovinu? Ne, nije to trend, to je ekscesnog naravi. Pa složio se sa gospodinom Čičko, više kao jedan eksces i on će proći. I to će pasti u zaborav. Da, to će pasti u zaborav. Ja mislim onog trenutka se konstruira ovdje vlast da će se stvari posložiti na javnom. I ja sam nadam. A s druge strane, ono što Hrvatska objektivno je jedan regionalni lider koji se približava Europskoj uniji. Ja bih želio da Hrvatska bude silno afirmativna prema Bosni i Hercegovini, prema politici Bosne i Hercegovine, prema uključivanju Bosne i Hercegovine u euroatlantske integracije i da Hrvatska bude dobra susjeda, ako hoćete starija sestra i da nas vuče svakim danom sve više, dakle vuče i sve narodne građane. Zašto ne postoji ni gospodarski interes hrvatskih privrednika za Bosnu i Hercegovinu? Postoji, ovdje imate investicije, Nema, vrlo malo. U odnosu prema Srbiji to je ništa. Da, gospodine Čičak, postoji, samo je drugi ovdje problem, zašto nema jedne, ja bih rekao, bolje suradnje između politike, globalne politike i politike biznisa. To još jedanput samo pokazuje da Hrvatska ne da nema politiku prema Bosni i Hercegovini, nema ni gospodarsku strategiju prema Bosni i Hercegovini. To što se otvara prema Srbiji, bojim se da je to ad hoc politika, da nije strateška politika. Ja se bojim da Hrvatskoj fale ono što bi mi nazvali politike, strateške politike. U regiji koji će biti jedan kohezioni faktor cijele regije, a ne destruktivni faktor. Gospodine Čičak, govorimo o regiji sada. Ajmo malo ovaj aspekt tog trougla, Srbija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina. Očito je da imamo sada vrlo blisku suradnju predsjednika Tadića sa predsjednikom Josipovićem. Sa bosansko-hercegovačke strane fali taj treći partner. Kako gledate na tu činjenicu? Gledajte, prije svega mora faliti partner kad partnera nema. Jer imate tri partnera od kojih svaki na određen način navuče na svoju stranu. Prema tome, tako dugo, dok se ovdje ne nađe zajednički jezik među tri partnera, tri naroda, kako ćete god nazvati to, teško je naći s kime da se razgovara. Nemate adresu. Znate, a vi govorite o suradnji. Pazite, to dolazi do takvog ludila da danas čitam u novinama da Ceca želi pjevati na Dinamo stadionu. Ja sam spreman ići u demonstracije protiv toga. Ja! Razumijete, ne? Pa čekajte, pa ne može neko pljuvat po svemu onom što se dogodilo u Hrvatskoj, što se dogodilo u Bosni, u ratu sa Arkanom i sa njenom blizinom svih tih stvari. Pa ne možemo sami sebi pjevati u lice. I mi smo toliko poludjeli da ove generacije koje dolaze više ništa ne razumiju, za ništa i nije. Ali poznata vam je činjenica da u Zagrebu, u mnogim popularnim diskotekama ili klubovima narodnjačkim, kako se već zovu, da su... Da vam nešto kažem, ja imam petero djece, ovak stariji, i petero unuča, da čekam 600 i sad pitao ni mene, dobro tata, kak je bilo kad si ti bio mlad? Ja li znaš kaj, ti da si negdje vozio se s autom po Zagrebu i pustio ovu ćirilicu, ne? Razbili bi ti auto bili, a pazi, bio je komunizam. A danas, ja idem u gradu da slušam
Ja strašno volim narodne pjesme, Sevdah, ja znam makedonske, slovenske, baš volim narodnu glazbu, ne? I jedan sad ovi naviju tam, od klinci voze te nekakve lude aute, to trešti na sve strane. Ja sam, šta ja znam, to će vam proći, gledajte, ja ću vam reći, Đorđe Balašević, prvi njegovu, kako se ona, kazetu sam ja donio u Zagreb, Sonja Licht, ja smo bili u Budimpešti na nekakvom skupu i imala 2 kazete, ja stara daje mi jednu. I ja donio moji klinci su klasičari, bili išli u klasičnu gimnaziju i oni to u školu i to se presnimilo i to se od tuda proširilo kao plima bilo, jer nije bilo komunikacije. I onda kad je Đorđe pjevao u Mariboru, kaže meni moj sin, tata, hoće me u Ljubljani, da koncert, ja kažem, hoću naći sjeli u auto išli slušati, on je bio sa oduševljen trebanja, ne? I ta je moda prošla, dobro, Balašević je pristao, ali to više nije to. Mislim da će tako biti s ovim, da će to malo, recimo Halid Bešlić, pa on je u Hrvatskoj veći hit nego u BiH. Ali to nije taj tip narodnjaka, to je nešto potpuno drugo što on pjeva. Gospodin Tomić, kako vi gledate? Pa slažem se s gospodinom Čičkom kad je rekao da mi moramo definirati neke odnose unutar sebe, pojaviti se kao jedan međunarodni stabilan faktor, a onda voditi regionalnu politiku. Mi imamo sad u Bosni i Hercegovini problem da smo u ovom mjesecu predsjedavajući Vijeća sigurnosti u Ujedinjenim narodima, a nemamo politike. Nemamo čak, naši članovi predsjedništva nisu otišli u New York u to vrijeme, mi imamo nesporazume tko će zastupati tu politiku. To je složenost Bosne i Hercegovine i ta složenost je uistinu naša realnost, ali ta složenost je nama i dosadila. I mi stalno moramo pledirati prema traženju izlaza, konsenzusa, dolaska do onoga, slažem se s vama, da svi navijamo za Bosnu i Hercegovinu kada igra regionalno. Daleko smo te politike. I znači da je potrebno puno rada da ova Bosna i Hercegovina, čiji okvir neće nitko razbiti, bit će teritorijalno cjelovita, ući će u Europsku uniju, ali što prije uredimo te unutarnje odnose na razini jedne političke mudrosti, političke tolerancije, to prije ćemo doći u tu Europu koja nam je otvorila. Nema ulaska u Europsku uniju, u NATO, jer pazite, NATO nije samo vojni savez, to je politički savez. I gospodarski. Dok se međusobno ovdje ljudi ne dogovore. Ali kako ćete vi dogovoriti s nekim ko kaže ja ne priznaju Bosnu i Hercegovinu, to je nametnuto, ja hoću izaći. To je cijeli problem. Da, ali ima ovdje jedna licemjerna... Još će se tak Hrvati i Bošnjaci nekak dogovoriti, a drugo neko će se zavrat, pa će reći tak možeš, ne? Ali gledajte, licemjerstvo međunarodne politike vi se dogovorite. Pa mi se nismo dogovorili ni u Daytonu, to je bio politički pritisak. Kada se iz međunarodne politike nama servije, vi uredite te odnose unutar, a mi ih ne možemo urediti na konsenzusu, jer su dijametralno suprotne, to je nešto što je podvala Bosni i Hercegovini. Mora biti kvalitetne inicijative, kvalitetnog pritiska na unutarnje uređenje i optimalno uređenje. Vi imate Cipar koji traje 40 nešto godina i neki dan sam, odnosno prije par godina sam budala, pozvao sam na neku konferenciju na Cipar i ja kažem tajnici, molim vas, rezervirajte mi avione za Nikoziju. On kaže, šefer, nema avione za Nikoziju. Kako nema za Nikoziju? Zovem ja u Vijeće Europe, kaže, molim vas, kako ne mogu doći za Nikoziju? Gospodine Čiča. Ne, aerodrom je pod kontrolom Ujedinjenih naroda. Morate letiti za Larnaku. Dakle, van realnosti sam, ne? I dođem na taj Cipar i vidim podjelu. Hoću ih preći preko, kaže, morate potpisati da priznajete autonomiju, ali to ne dolazi u obzir. Dakle, nisam mogao preći na drugi dio, nego sam gledao. Ali svijet to trpi, pritisci na Tursku su strašni, ne može ići u pristup Europskoj uniji zbog Cipra i opet ništa. Prema tome, ja ne znam kako će se pritiskom ovdje to uspjeti izboriti, a drugo, svijet je previše zabavljen samim sobom. Znate, prije svega tu je globalna kriza. Drugo, problem fundamentalizma. Onda ovo što se događa na sjeveru Afrike, to može eksplodirati, to su opasne stvari. Mi ne znamo što sve stoji u pozadini toga. Jer danas su recimo u Egiptu kao frontmeni izbačeni liberalni intelektualci. Ali da li negdje u pozadini imate Al-Kaidu, odnosno njene prste, da li će oni težiti, recimo dođete u Alžiru, u grad Alžir, ja hoću ići popiti piće. Dolazim u Palaču nacija na konferenciju, ne mogu opet čašu vina. Zemlja koja je drugi proizvođač vina u Africi nakon Afričke unije. I onda jedino u hotelu Sheraton, a on je okružen bodljikavom žicom kao vojna tvrđava. Dakle, ako fundamentalisti nisu zadovoljni s takvim Alžirom, pa mislim onda šta oni hoće? Svima Feređe, svima šerijatski zakon. Šta ta činjenica o kojoj ste sada govorili, kako se ona reflektira na Bosnu i Hercegovinu s obzirom da su Bošnjaci većinski muslimanski narod? Budimo vrlo otvoreni. Dakle, ovdje dolazi jedna turbo radikalna generacija, prije svega među mladim Bošnjacima. To nije
religiozno bošnjaštvo, niti religiozni islam, to je politički islam. Nacionalizam. Da. Koji je pun gnjeva zbog tog povijesnog iskustva kojeg oni slušaju. Sve što mogu slušati sada u posljednjih 15 godina je iskustvo bola, nestao ovaj Dajđa, nestao babo, nestao ovaj, dakle, njima je rat i ono što nešto u ljudima postoji, pogotovo kod tih mladih buntovnih želja za revanšom, želja za osvetom. Prema tome, kako mi odgajamo te mlade generacije? Znate, kad su mi klinci išli u školu, sam ja silom prilika morao neki put s njima malo povijest učiti hrvatski, ne? To je bio vrlo loš odgoj. I ja mislim, ja ću sad reći nešto što je vrlo teško, ali to sam već par puta napisao, da na područjima bivše Jugoslavije postoji nešto zove puzajuća fašizacija među mladima. I toga se treba bojati. Pogotovo zato što to postoji u cijeloj Europi i što se to sve više osjeća. Kud će to završiti? Ja se toga bojim. Gospodin Tomić? Pa, dobro, neće biti ništa novo da se u nekim nijansama ne slažemo. Ne mislim da Bošnjaci pripadaju toj provenijenciji, tom radikalizmu. Ja govorim o dijelu Bošnjaka. Da, dijelu, slažem se. Ja čak mislim da je to jedan europski tip Bošnjaka, muslimana koji su vrlo konstruktivni kad je u pitanju europski proces. Ja se apsolutno ne bojim radikalizacije, ali onoga čega se ja stvarno bojim, to je da ćemo mi otići na marginu, političku marginu europske i svjetske politike. I da će svijet i u investicijama i kroz druge procese, bojim se, okrenuti nama leđe i prirodno se okrenuti prema ovim žarištima koji se okrenuti. To je nešto što je opasnost, to je nešto što je odgovornost ove politike, ove generacije političkih lidera i da moraju shvatiti da konstituiranje vlasti nije samo za fotelju, nego je borba hvatanja koraka sa nekim političkim europskim trendovima i to je jednostavno vrijeme koje se, bojim se, neće više moći nadoknaditi. I zato odgovornost mora svakim danom biti sve veća i veća, jer Bosnu i Hercegovinu neće više nitko spominjati do sukoba, bojim se. Pogotovo ako izbiju, sad ovi novi sukobi ako izbiju negdje u Africi ili negdje, znate, recimo sad je u žarištu Afganistan, Bosnu su već zaboravili, već su svi umorni od Bosne, 20 godina slušamo o Bosni i tom, dajte prestanite, ono što je govorio Bismarck, da ne bi dao jednog svog granadira za cijelog Balkan, to je isto taj problem, ne? To će naprosto reći, ajde puste dok opet ne pukne nekakav skandal, pa će onda 2 dana CNN pričat, ubili 2 muslimana, 2 Hrvata, 2 Srbina i bok. A onda to prati i biznis, to je nestabilno tamo, to je sve ludo, nećemo si imati posla. A onda se mi moramo sami nešto tu snalaziti, boriti se. Ako mi sami ne pomognemo, to vam je svugdje, ako ne pomogneš sam sebi, nešte i niko drugi. Na samom smo kraju emisije. Evo, gospodine Tomiću, kako vi vidite okončanje ove aktualne političke krize u Bosni i Hercegovini, ulogu koju ima, evo, i susjedna Hrvatska i međunarodna zajednica u Bosni i Hercegovini, kako će se ovo okončiti? Ali i Srbija. Da. Na malo nedirektniji način. Evo, hoćete možda da Srbiju ste pomenuli, evo, možda samo Srbiju. Pazite, sama prisutnost Tadića na tim manifestacijama Dodigovim i podrška njemu, i svemu, zapravo govori o tome da on podržava Dodigovu politiku, a malo prije smo definirali ko je. Definirali smo ko je to politika. Ali Milanović je bio na SDP. SDP stavila Vuđija, znam isto, da. Gledajte, ono što ja apsolutno vjerujem da naši politički lideri morat će biti odgovorni prema sebi, svojim biračima, a prije svega prema Bosni i Hercegovini. Ja mislim da je ogromna politička šteta za Bosnu i Hercegovinu ukoliko ne dođe do konstituiranja vlasti. Naši stavovi su, bojim se, cementirani, zato ja pozdravljam pritiske, ako su to pritisci, i razgovore Europske unije, prije svega Njemačke. Ja vjerujem da naši političari će to da će upaliti jednostavno i da će vrlo brzo shvatiti da ovu zemlju moraju graditi 3 konstitutivna naroda i građana. I da izbjegavanje volje jednog konstitutivnog naroda neće biti politička platforma budućnosti Bosne i Hercegovine. I tu prije svega vidimo odgovornost bošnjačkih političkih stranaka. Jer ja i stvarno vjerujem da je ovaj savez koji je sad uspostavljen na relaciji Banja Luka i Mostar, da je krivo Sarajevo. Krivo je Sarajevo zbog možda jedne netaktičke igre unutar cijelog ovog procesa. I malo više mudrosti Sarajeva, ja bih rekao, u cijelom ovom političkom procesu će osigurati jedan stabilni politički proces u budućnosti Bosne i Hercegovine. Sa čim se ne slažete? Pa ne, ja se strašno bojim nečega što ja zovem kršćanski ekumenski sendvič,
gdje će u sredini biti muslimani. Ma ne postoji. Nemojte vi meni postavljati, ja to govorim pod navodnike, ne? Ta velika ljubav među sada Hrvatima i Srbima u BiH u najmanju ruku je dvojbena za mene. Nema ljubavi tu. Nego, dobro, političkog interesa. Političkog interesa, ne? Racionalna politika je to sad. Dobro, pa to je onda loša racionalna politika. Pa još uvijek to treba vidjeti je li loša. Dobro, pa mislim, gledajte, vi imate tvrdoglavu poziciju Republike Srpske na koju ćemo mi odgovoriti tvrdoglavom politikom. Mislim da to ne vodi. Mislim, ne bi se htio miješati u te vaše dogovore stranačke. To prepuštam. Imam povjerenja u građane ove države, u građane federacije i u političke lidere da imaju dovoljno zrelosti da nađu zajednički jezik koji će biti na dobrobit svih. Bojim se da ih ne poznajete, ni građani, ni lideri. Pa poznajem i, dakle, znam. Dakle, možda ovo zvuči kao fraza, ali ovo je možda moja vjera. Znate, ja sam ipak iz po nekakvom kršćanskom habitusu obvezan vjerovati da će to biti moguće. Da li će biti moguće? Ne znam, to ovisi o vama. Ne bih htio da ovo dugo traje. Međutim, gledajte, vi imate situaciju u Belgiji, gdje ne mogu napraviti vladu već skoro pola godine, pa to, eto, nikoga uopće nije briga, to nije problem, neki to ne dovodi do dramatičnih stvari, ljudi su još poludili na te dvije stranke, jedna hoće otići, druga neće, dakle imamo sličnu situaciju, pa to nije nekakva drama, to eto tak ide, ne? Ali kod nas je ovo malo drugačije zato što je ovo poratna zemlja, znate, u kojoj su ljudi frustrirani i naoružani još uvijek. I tu, ovdje naprosto nema te demokratske tradicije da mi neki problem riješimo za stolom, nego je riješimo za stolom tako da na stol stavimo nož, bombu i pištolj. Tu ne možemo naći zajednički jezik. Ali nema toga više, nije tako više. Ja se nadam da ste vi u pravu. Nije. Vjerujete li da je proglašenjem nezavisnosti Kosova, odvajanjem Crne Gore, da su granice na Balkanu, odnosno barem na... Još, prije svega, mislim da će veliki problem biti Vojvodina. Ovo što vam sad govorim, to sam govorio prije 10 godina na jednom skupu u New Yorku, pa su svi bili zblenuti kad sam govorio da je potrebno da napraviti desoluciju Jugoslavije do kraja, da bi došlo do novog regionalnog prestrukturiranja. To znači da bi se moglo normalno komunicirati. Mi smo toliko bili svi u zagrljaju mržnje, da smo se prvo trebali odmaknuti, da se prepoznamo kao nekakvi posebni ljudi, da bismo onda nekako pokušali početi funkcionirati, ovo što ste vi rekli, racionalno, jer mi se ne moramo voljeti, ako živimo u istoj kući, ja i vi. Ali moramo znati da je bon ton, da ja ujutro kažem vama dobar dan, da mi vi odgovorite dobar dan. I da ne rušimo jedan kat. Tako je, jedan kat, jedno kad vi stanujete, idemo sad srušiti vaš kat jer meni to smeta. Evo, to je neke, dakle, to su nekako, kako bih rekao, temeljni bon ton, principi ponašanja, ne? To je ono što nam fali. Ali ja vam kažem, što se tiče Kosova, to je još veliko pitanje kako je završiti sjeverno Kosovo. Drugo, ja mislim da će biti vrlo teško zaustaviti ujedinjenje Kosova i Albanije u jednu državu, a to onda stvara regionalnu nestabilnost, jer to je onda u pitanju Makedonije, to je onda u pitanju dio Crne Gore, to je onda u pitanju dio Grčke, u kojoj živi 450.000 Albanaca na sjeveru. To je onda vrlo zapaljiva situacija, to je onda bugarski interes prema dijelu Makedonije, grčki interes prema dijelu Makedonije. Prema tome, to je jedno žarište, taj Balkan uvijek nešto iznenadi. I to mi kad iznenadimo na najružniji način. Prema tome, ja bih volio da je ovdje taj proces desolucije završen. Autonomija Vojvodine, pitanje vremena je, gledajte, ako imate jednu Italiju u kojoj Lega Nord traži autonomiju, onda normalna je meni stvar da će i Vojvodina koja ima jedan specifičan povijesni put stanovito već traži stanoviti stupanj veće autonomije unutar Srbije. A mi smo opet u tom grotlu na određen način putokaz kojim bi neke države mogle početi. Meni je uvijek fascinantno to kako se taj Sovjetski savez ipak u miru raspao, kako se Čehoslovačka, zašto mi to nismo mogli? Da. Gospodine Tomiću, da li bi gospodin Čičak mogao kao nekad i danas, odnosno sutra, hodati Mostarom bez... Da, ja mislim da svaki Hrvat, Hercegovac, gospodina Čička prije svega cijeni od 1971. da je on jedna markantno pozitivna osoba u hrvatskom političkom životu. Ja mislim da je on gospodin prije svega, čovjek koji razmišlja svojom glavom. Naravno, dopustimo stavove svima nama, tako i gospodinu Čičku. Ja mislim da bi se mnogi rado s njimi uslikali. Ja inače se jako loše sad osjećam u Zagrebu kad sam opet svi počeli pozdraviti. Nešto nije dobro. Jer prije dok su za menom psovali, ja sam dobro, na pravom sam putu, sad to znači da deremo tamo gdje treba.
malo se šalim, ali da vam kažem, doista, zadatak nevladinih organizacija za ljudska prava je da upozoravaju na ono što nije dobro u društvu. I nitko ne voli to čuti. Mi smo toga svjesni. Ja kad dođem u Mostar, ja se nađem tamo sa tim ljudima, Hrvatima, i razgovaram i to krešo to, oni, znate, ja sam išao kupiti ibrik. Jer moje čerke ne znam šta je ibrik. Ja im donesem i kažem, vidite, u ovome je vaša baka dole u Komarici nosila vodu sa izvora. Sada kad njima objasnim šta je, donio sam im, imam doma mali i veliki. I sad meni govori jedan moj prijatelj koji samo više, koji nije htio ići preko mosta. Šta kupuješ to balijsko govno? Ja kažem, pa tamo šta govori čovječe Bože. Pa mislim, to je naprosto nešto što je sastavio dio mog života. Gospodine Čiček, gospodine Tomiću, hvala vam puno što ste se odazvali mom pozivu. Vama posebno, gospodine Čiček, s obzirom na put koji ste prešli, put koji vas sad čeka, odmah se vraćate baš. Ja, odmah, da. Nadam se da nećete spavati, da ćete praviti društvo u razgovoru vašem vozaču. Da. Cijeli put smo pričali ovdje, pa ćemo i natrag. Moram samo stalno govoriti da je malo sporije, jer znam da imaju ove radare tamo od Doboja prema Zenici, pa mu daj budite snimili i onda se ne zaustavlja, a sudi da ste u redu, pa... Dobro, ali s obzirom na stavove, pazite se u Republici. Hvala vam lijepo. Pa ne, ja sam sad bio u Banja Luci prije mjesec dana u emisiji, to sam sve isto govorio, ne? I onda izađem i na pumpi stanem, uzeti gorivo, kaže mi će upravo slodeći. Hvala vam lijepo, poštovani gledatelji, gledali ste direktno, ostanite uz naš program. Prijatno.